Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга массаьрга а, махкахой, хьеший, иштта телехьовсархой. Вай тахана юха а хӀокху метте чохь цхьаьна ду, хӀокху «Синмехаллаш» аьлла цӀе йолчу вай къовсаран передачехь. Тахана хӀокху метте чохь къовсуш вай Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалой бу, иштта цаьрца къовсуш ТӀехьа-Мартана кӀоштан культуран цӀийнан белхалой бу-кх. ТӀаккха хӀинца вай цара къовсуш, цара вайна гойтур йолу кийсакий, цара вайна олур долчу илли мах а ду, хӀокху метте чохь охьахевшина жюри белхалой бу, уггар хьалха суна хӀара вай цхьаьнакхетар дӀадолош, хӀара передача дӀайолош, жюри белхалой шуна бовзийта луур ду-кх. Уггар хьалха суна шуна вовзийта лаьа, юха, юха, юха вийцарх, кӀордор воцуш шуна вевзаш волу Омаев Дагун. Дагунна вай махка вевзина ца Ӏаш, хӀокху динна Россехь вевзаш ву. 25 сов кино ю цо яьккхина, араяьккхина. ХӀора къаьмнех, церан гӀиллакхаш дуьйцуш, церан хьежам буьйцуш яьхна ю цо и фильмаш. Эцу хӀора къаьмнийн халкъ артист аьлла яла званеш ю цуьнан, иштта вай нохчийн, гӀалгӀайн халкъ артист ву-кх иза ларалуш. ТӀаккха цунна юххе вахана Ӏаш ву Давлетмурзаева Муталиб. Вай махкахь и ца вевзаш стаг хила там бу, жима 3 шо долуш хилар и, 5 шо долуш хилар и, бисинчарна массарна а вевзаш ву и, хӀунда боху хьуна аьлча, Бож-Ӏела спектаклехь и Бож-Ӏела роль играть динарг ву иза. ТӀаьхьарчу хан чохь вай Российский Федерацин халкъ артист ларалуш ву иза. 1980-чу шарахь Ленин роль играть дина ву-кх иза. Цунна юххехь охьайна Ӏаш ю вай шира йишлакхархо, вай махкахой дукха дог эцна ю иза, Омаева Маша. 1965-чу шарахь дуьххьара хьакъ йолу артист аьлла звание яьккхина цо. Цуьнан эшарш тахана а вай халкъалахь ехаш ю, уггар хьалха цуьнан цхьана эшаран цӀе яккха лаьа суна. «Занткъой ломахь кхиъна зезаг» бохуш йолу эшар цо язйина ю, дуьххьара вай халкъ юкъа лакхахь локхуш цо яьккхина ю. Иза тахана халкъ эшар аьлла, вай халкъ юкъахь ехаш ю-кх. Вай массара тахана хӀокху метте чохь бийр болу болх, оцу жюрино баллаш хьалаойбуш, цара мел эр дерг, цара мел луш йолу балл вовшахтухуш, и ягар еш, коьрта дакъа лоцуш ю хӀокху метте чохь вай Министерство культуры социальный отделан куьйгалхо йолу Яндиева Ляля. ХӀара таханлера цхьаьнакхетар дӀадолош, дуьххьара и ТӀехьа-Мартана кӀоштан культуран цӀийнан белхалой а, вай Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалой схьакхойкхур бу, шаберш хӀокху метте сцени тӀе, цкъа дуьххьара церан бӀаьрахьовсур ду вай, цара вайна и корматалла шен гайтале. Дуьххьара схьакхойкху хӀокху сцени тӀе ТӀехьа-Мартана кӀоштан культуран цӀийнан белхалой. Иштта тӀаьххье царна схьакхойкху вай Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалой. ТӀаккха шуна массарна Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца вай махкахошна шу ганге, хӀинца кхидӀа шу хӀора сцени тӀе ваьлча, хӀара мичара ву техьа, хӀара хьенан кӀоштара культуран цӀийнан белхало ву техьа бохуш, оха даг чохь кхолламаш бийр бац. Дела реза хуьлда шуна. ХӀинца вай хӀара къовсаман передача вайна дӀайолор ю, оьрсийн маттахь конкурс ю хӀара. ТӀаккха вай дуьххьара хӀора шу ерриге а ворхӀ номинаци ю. ХӀора номинацехь тайп-тайпана иллеш, хӀетал-металш, дийцарш, вай самукъадолу агӀо ша ерриг агӀор вайна тахана схьагойтур йолуш ю. ТӀаккха вай таханлера хӀара дуьххьалера ца хиларна, шуна юха-юха дийца оьшуш ду аьлла ца хета суна оцу тӀехь. Вай дуьххьара хӀокху метте сцени тӀе вай ТӀехьа-Мартана кӀоштан культуран цӀийнан белхалой схьакхойкхур бу-кх, шайн вай нохчийн пондар, мукъам, шайн говзалла вайна гайта. Вай хӀинца Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белло кхойкхур бу-кх, шайн пондара иштта ватане мукъамаш вайна хазайта схьа. ТӀаккха жюри дош шуьга ду-кх, вайна дуьххьара хӀокху метте юккъе а бевлла, шайн пондара мукъаман корматаллаш гайтира-кх вайна ТӀехьа-Мартана культуран цӀийнан беллоша. Мел баллаш лу шоьша тӀехьа-мартанхошна? 4, 5, 3. Цунна тӀаьхьа юкъабевлла бара-кх вай Шелан кӀоштан культуран цӀийнан беллой, царна мел баллаш лу шоьша? 5, 5, 5. Дела реза хила. ТӀаккха, Дагон, хьоьга цхьа хаттар дан лаьара-кх суна. Шелхошна 5 балл елла, оцу тӀехьа-мартанхошна 3 балл елла-кх ахь, оццул башха хилча хӀун гайра хьуна оцу метта юкъахь? Решени нийса хила езаш ю, баллаш. ХӀара яге вай цхьа мохк бу, цхьа Нохчийчоь ю. ХӀокху чохь, зал чохь йина аплодисменташ шуна хезира. ТӀаккха хьажал, и кхоъ оттар хӀун дара хьуна аьлча, во-первых, ансамбльш хила, цхьа пандур, цхьа ватунчи бен вацара. Юха боху юкъахь дера бара уьш, дика пандур озам бора, дика ватунчу тӀаьхьа а вахара, кхин сравнение, кхин яккхий сравнение хӀума. Хьажал, и хьан духар ду вай, нохчий, и формица а, духарца а оьзда хила веза ша. Ша стенга вогӀуш ву, ша хӀун леладо, сайна хьалавогӀуш хилча, тем более. Форма хила езаш ма ю. Яккхий беш йолуш вай и холхазан куйнаш лелийча, и нийса хир дац. Цхьаъ ду, цундела кхоъ хӀоттийна аса, а Шелан район ас пхиъ хӀунда хӀоттийна аьлча, вай тахана хӀокху чохь уггар вай хьоме, уггар вай национальный олуш ю, и мелодиш попурри ала мегаш, массо а хӀокху чохь цара проиграть дира. Пхиъ пандур бара, кехат хьахо, ворхӀ бара, дечиг пандур бара, тӀаьхьа йогӀуш шедаг яра, цул тӀаьхьа ватанча вара. Уьш шен-шен рогӀехь цара юкъабовлар, и йоккха болх бина оцу тӀехь. И пандурчу дукха белахь дагон бехк ма билла, юкъаьккхина. Ша берш локхуш, уьш хӀун хила хир бац хьуна, и пандур? Ша берш бац, делахь цара гой хьуна, цхьанна даьлла гӀалат вукхо скрашивать до, я вот то скрасить до, я шедаго скрасить до. Цундела хӀокху тӀехь бина боккха болх бу тахана на любую арену, миччахь уьш белахь, на любую публику выйти дан йиш йолуш, выстоять дан. Концертная целая готовая программа ю и, я не знаю, если они уьш шелахой уьш белахь, берриге а доккха хӀума дала тамаш бара суна, иштта чӀогӀа приятно, Дала дукха. Реза хила. ТӀаккха эцу меттиге вахана Ӏаш Маша ю-кх. Маша, вай Нохчийн махкахь дуьххьара пандур дӀасаэзош, айхьа мукъамаш дохуш, айхьа эшарш лоькхуш, и нохчийн мукъамаш айхьа даггара баьхна меттигаш бу-кх хьан. ТӀаккха хӀинца хьуна муха хийтира оцу шинне кӀоштан культуран цӀийнан беллоша вайна гайтинчу? Ачхой Мартаненаш шиъ велахь, вон ца лакхара цара, обидеть ван суна цхьа а ца лаьа, вон ю ала лаьар дац суна. Шеларнаш, дагун ма баххара, Вуно чӀогӀа суна хазахета. Со жима йолуш дуьйна хазахетта суна. Айса йиш кехат пандурца айса локхуш елахь а, сайна тӀаьхьара дечиг пандур балош, сайна тӀаьхьара и цӀуза а да локхуш, и локхуш елахьара со олий хетара суна. Суна хӀетахь дуьйна а сайна дукха еза дела, тахана вуно чӀогӀа хазахетта-кх суна цара и лекха йолуш йолу и оркестр. Баркалла царна. Дала тӀаьхье беркате йолуш хилийта вай, везан Дела. Вай юха тӀаьхье йогӀуш а вай нохчийн шира гӀиллакхаш гойтуш декъе аьлла ю-кх номинаци. ТӀаккха хӀокху метте юкъахь а церан гайта аьтту хир бу, йиш хир ю, вайн ширачу Ӏадатех схьадеана долу хӀума. Тахана ле вайна юкъара дӀадолуш хилар и, ле дисина хилар и, тахана вай юха и лелош хилар иза. И шира гӀиллакхаш гойтуш долу дакъа хӀинца схьагойтур ду-кх вайна хӀокхара. Вай дуьххьара хӀокху метте сцена тӀе схьакхойкхур бу юха ТӀехьа-Мартана кӀоштан культурин цӀийнан белхалой. Схьакхойкху оха шу хӀинца. Луларчу юьртахь хазаллица, оьздангаллица гӀараяьлла юьйцуш йолу Мухьаммадан йоӀ Ийман йолчу воьдуш ву ши доттагӀа Хьамид, Ӏела, Ӏелина Ийманца захало дийца. Новкъахь и шиъ тӀаьхьакхуьу Ӏумарна. Ас схьакхайча вай хӀокху юртара. Ваша, марша вогӀийла Дела. Ма дуккха а хьо вайга ваза. ХӀун деш ду, хӀума дуй цигахь? Ваша, хӀара шиъ хьоьца хилча, сан ши ваша хир ву. Марша ду. ХӀинца кегийчу нехан гӀуллакх шорта хуьлу. Соьца шу дагӀа вай цхьаьна гӀур ду. Со шуна еша накъост ву. Дела реза хуьлда, хьайн гӀуллакхе хьажа, шу гӀуллакхе хьажар ю шуна, шу еша шуна. Со хӀокхуза вай гергарчу нахе хӀоьттина, сарахь юхагӀур ву вай. Дика ду, ваша. Иштта хӀокху юьртахь шен оьздангаллица, хазаллица юьйцуш хезна тхуна Мухьаммадан йоӀ Ийман. И мичахь карор яра те тхуна? Ийман. Тхуна тахана, тхуна арабаьккхина некъ эрна ца хили. Тахана оха ду араяьккхина Ӏалашо, оха лелош дерг тахана эрна ца дика Делан дуьхьа ду. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх ду, хазахийта тхуна. Со кхин а шозза ирсе хета суна, сайн ши ваша карор, ши шиъ. Делахь а аса ши ваша леларан тара вац. ХӀокху ойлахь юьйцуш, гӀараяьлла юьйцуш, нехан ца лулара Ӏаш йоӀ ю, ас шуна цунна захало дӀа а дуьйцур, цунна йовзар тара ю. ГӀур ду-кх вай цига. Цкъа цхьана девнехь, цхьаннан карах валар нисделлера ворхӀ веший, цхьана веший. Тедерт дӀадирзинчул тӀаьхьа, веллачун ялх волуш вехаш керта дуккха а адамаш гулделира, сов хьалхе Ӏуьйранна. Вежарех воккханиг, шен кертахь гулделла адамаш ма-гиннехь, хьем ца беш, царна дуьхьал ваханера. Шу Ӏуьйре дика хуьлда, сийдолу хьеший. Шу мачий айдий нехан вацара-кх со. Шу ма лаьтта гора йиттина, доьху шуьга сихонца гӀоттар. Со тешаш ву, томехь доцу дехар дийр дац аша. Муьлхха а шу лаам кхочуш хир бу-кх. Амат. Оха кхин кадам бо хьан вешех. Тхуна хаьа шу дегнашкахь дерг. Догуш ду шу дегнаш. Хеназа хьалха кхелхинарг Дала декъала войла. Оха деанарг доккха гӀуллакх дац, Ӏадатехь, вайн дайшкахь дуьйна лелларг ду. ХӀун бехк бу бодашкахь доьлхуш Ӏаш берийн? ХӀун бехк бу леларш дитина, ладугӀуш Ӏаш наной, доьху хьоьга и луралле беза мохь. Декъаза кхаж баьлла оцу цхьана шена битар, доьху хьоьга куьг бехке боцурш маьрша битар. Шун Дала сий дойла, къонахий. Шу дахкал, аша диххал доккха дацара аша деана де. Делахь тхан сий дина, оьздангалла а ларйина, шу керта даьккхина. Оьшуш хилла шу дуьхьа тхо хӀора а лело. Тхан ваша велла-кх, Ӏожалле кхаж баьлла. Девнехь шинне а чевнаш хилла, вешин доьхна хилла-кх царах вала. Ткъа шу, кхуза гулделларш, шу а дуьхьа, хӀора нохчочу нанас шен кӀант даьхкош Ӏенийча бӀаьрхи а дуьхьа, вай кхоьллина шу а, кхалхо а дезаш, АллахӀа а дуьхьа, дош лур ду шуна. Шуна хьем хилахь, доьху кхуза схьавалаве тхан чӀирхо. Нана, айвалахь. Хьайниг санна цхьана нанас аьрнахь даьхкина ву кхайоллург. Цуьнан нана елхар хьан йолу хилла дацара-кх. Деллачун метта кӀант вехьа цунах. Эхартахь цхьаъ дуьненахь ворхӀ хир ву хьан. КъинтӀера ялахь, и мара а воллий. Доьхна долу къолахь доьналле шад бай. Ай нах, шух долу дуьненахь лелийла дац тхо. Шу дуьхьа бити оха лур йолларг хьалха. Дуьхьал, Деле дуьхьал, шолгӀа дерг, хӀокху дуьхьа Делан халкъе дуьхьа. Со къинтӀера елла хьо. Амма эхартахь сан ворхӀалгӀа доьзалхо ву кхо. Дела реза хила. ТӀаккха жюри декъашхой, дош шоьга доккху. Вайн уггар хьалха загӀало дийца, хин коьрте, хин йисте, и кегийрхой баханчу хенахь, и оцу йоӀа гайтина гӀиллакхца вайна доцца дакъа гайтира, ТӀехьа-Мартана культуран цӀийнан белхалоша, царна а мел баллаш хьалаойбу аша? 5, 6, 3. ТӀаккха хӀинца вайн Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалоша гайтира-кх вайна, бехке стаг тӀевуьтуш. Царна мел баллаш ойбу аша? 5, 5, 5. МутӀалиб, дош сан хьоьга ду, хӀунда аьлча и Божа-Ӏела спектаклехь ахь оцу юкъахь шадерг гойтуш дерш гӀиллакхаш, дайшкара охьадеанарг бохуш ду-кх. ХӀокху метте суна юххе Ӏаш волу дагун, хӀора Делан денна Шелахо, Шела юьртахула чекх а волий, Сиржа-Юрт цӀа воьду. ХӀокхо мартанхойн жимма узар доцийла хаьа суна. Делахь а дона, оцунна доьзна цхьа жимма мартан дона, айса узар ду бохуш вара со, делахь шелахоша хӀара сайна гича, гайча, со цецваьлла, хаза а хетта, хаза нехан санна болх бина цара. Театрехь наггахь бен ца нисло иштта чохь Ӏаш болу зрителаш, царна Ӏадам беш, хаза хетийча, даг чу дузуш дона, цо оцу сайна тӀехь деш дерг гойтуш. Делахь шелахоша дона, со-м цецваьлла, уьш дона, я хӀора Делан ден вовшах бетталуш, хаза нехан санна болх беш бу-кх уьш дона. Театр йолуш санна церан шайн. Баркалла, баркалла царна. Оцу шинне кӀоштан Белхалоша вайна и гайтина кийсакашкахьа вай гӀиллакхаш догӀуш дарий? Дагон. Цхьа жимма дега цхьа шеко йогӀу суна, хӀунда йогӀу хьуна аьлча, хи тӀе йогӀуш йолу йоӀ ша цхьаъ нисъелла иза. ТӀаккха ва цхьаъ юххе вала, хӀунда еана ю хи тӀе? Цхьамма кхайкхина еана хир ю иза, я гергара нах а. Ну, ша цхьаъ ца йогӀу, я бер тӀехь хӀоттийна, я жима йоӀ тӀехь хӀоттийна. И ду. ТӀаккха юхара йоккха спектакль хилча, юкъара ша кийсак хьалоцуш хилча, ца кхеташ волу адам, делахь, хӀара кхаанна мара а ма кхийтий, юха тӀаккха цхьаъ тӀехьовза веана а ма ву. Юхара кхойе, юха дӀа базар боьлхуш санна, кхойе боло, юха дӀа а боьлху, ша цхьа йоӀ карор ю шуна олий. Цуьнах тешам ма бац, цуьнан карор ю, яц, хӀара ю, яц ма ца, цундела много сомнений в это дело ещё приходит. Дела реза хуьлда. ТӀаккха, хьоме телехьовсархой, махкахой, хьеший, хӀара вай оха метте чохь цхьаьна кхетар, хӀара къовсам хӀинца дӀаболалуш бен бац шуна. Тахана оха меттехь дукха инзаре, дукха сомкъане, дукха вай дог деламаш хир болуш бу шуна. ХӀинца ца гӀара хӀара гайтина кийсак санна, иштта сингаттамаш ца боуьйтуш хӀума лелор ду шуна вай кхидӀа. Хелхар аьлла, вай нохчий шира хелхар, вай нохчий оьзда хелхар, вай нохчий къоман хелхар аьлла номинаци ю. ХӀора культура цӀийнан белхалоша вайна шайн хелхарца оьздангалла а схьагойтур ю, шайн хелхара говзалла а схьагойтур ю. Вайн зогӀа метте сцени дуьххьара ТӀехьа-Мартана кӀоштан культура цӀийнан белхалоша схьакхойкхур бу-кх шайн хелхар гайта. Баркалла, Дела реза хуьлда. Жюри белхалой, дош шоьга ду-кх. ХӀинца вай ТӀехьа-Мартан кӀоштан культура цӀийнан белхалошна мел баллаш ойбуш ю аша? 5, 5, 5. А Шелан кӀоштан культура цӀийнан белхалошна мел баллаш ойбуш ю аша? 5, 3, 4. Дела реза хуьлда. МутӀалип, хьоьга ду сан дош. Ахьа оцу цхьана спектаклехь хьо халхавала волалучу сахьт тӀе а хьожий, хьо юха дӀаволчу сахьт хьожуш хӀума дара хьан. ХӀара гайтинчу шайн хелхарца муха хета хьуна? Ас вай эр дара аьлча, дона, суна хазахеташ дерг дуй оцу сцени тӀехь. Вай цӀена нохчийн хелхар дуй? И деш суна хазахета. Мартан тӀехь, иштта арадаьлла оцу шиммо дина халхар суна хазахийтар, хӀунда аьлча цӀена нохчийн халхар долун дела. Вай, вон ма дацара цара дина халхар, а? Шелахоша дина. Вон дацара, дона, иштта дона, энергично дуй. Хаза. Иштта ца хийтара суна иза. Дела реза хуьлда. Муталиб, Дела реза хуьлда. Маша, сан дош хьоьга ду. Ахьа цара динчу халхарна пхи балл хӀоттийна, хӀокхара динчу халхарна пхи балл хӀоттийна. Суна и ший хазахийтира, бакъдерг алий ас. ХӀума вай нохчийн хаза ловзаргахь санна хелхар хийтира суна. Сайна цундела ший дика хетадела, шиннена пхиъ диллина. Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца вайна тӀекхаьчна номинация «КӀентан а, йоӀан а хин йистехь хуьлу къамел» аьлла. Ю? ХӀинца вай хьовса йиш хир ю-кх, вай хьалхалерчу хан чохь, хьалхалерчу заман чохь, я лам чохь, хӀинца ярташ йолчохь, хӀинца лелош долу, вай йоӀий, кӀентан хин йистехь хуьлуш долу къамел ду и, и муха хуьлуш ду, муха хуьлуш хилла. Вай хӀинца юха дуьхьал йогӀу метте тӀе схьакхойкхур бу-кх ТӀехьа-Мартан кӀоштан я культуран цӀийнан белхалой, вайна шаьш долчохь долу хин йистехь хуьлу къамелаш вайна довзийта. Дела реза хуьлда, ХетиӀело. Ловзаргахь бӀаьргкхетта чӀогӀа хаза лера суна. Хьан дешнашна ойла еш лаьттара со. Сайн пхьа ма баьсснехь, мелла а гергара хийтира суна. Баркалла, йоӀ, ас кхуза беана некъ уьйр лоцуш ахь къобалбар. Делахь, дуй техьа и дешнаш? Массарна йорта кхетта дешнаш. Я со ю техьа даг чохь и безаман хӀун ду тесна? Валлахь, хьоьга бен аьлла дешнаш ма дац хьуна уьш. Со хьайна хастуьйсуш каравахь, хьайн гӀоккхуш хӀукму дийр ду-кх ахь суна. Делахь, хьо сайх валарх, и сайн мел харжий хетар ду хиъча-м. Делахь, иза а хуур дац, цхьа жимма дуьненна тӀехь вай хица ахь. Хьуна сан накъост дика ма яра, езахь, ахь реза волу ойла йийр ю ца моьтту суна. Ас хьуна хӀара йовзуьйтур ю. Делан къинхетамах йоцу шуна, эхарт бала лоху шуна. Хаза дика ойла йолуш ю хӀара-м. Делан къинхетамах йоцуш хилар, иза догӀанах йоцуш хилар ду. Эхарт бала лохуш хилар, иза дуьненан рицкъ лохуш хилар ду. Делан декхар кхочушдеш хилар, иза вайн Дала тӀедиллина пержаш кхочушдар ду. Дуьйнаш царна чӀагӀонаш хьан хьалхе а хета суна. Дела а, хӀинцале а вай ши ирсе ма хета. ХӀинца ахь хьайн Ӏаш йолу меттиг йийча, со юхавогӀур вара. ЦӀе сан ПӀейтамат ю. Ӏаш йолу меттиг хьан буьйсуш лохура ахь. ХӀинца тхойша еха деза. ТӀаккха хӀинца вай Шела кӀоштан культуран цӀийнан белхалой схьакхойкхур бу-кх, хьовсур ду-кх вай, Шелахь муха ду хин йистехь йоӀа, кӀанта деш долу къамел. Миша, собар де цкъа. Суьйре дика хилахь. Диканца дукха дехар лаа дарий шун? Тхо хи йисте баьхкина. Хьан даьхкина шу? Сайн нах боху йоӀ йоьзна. Сайн нах пхиъ, хьан йоьзна? Йоза Ӏелас хи болу дар яц? Ден эр. Дела реза хила. Суьйре дика хила шу. ХӀун ду шу долчохь, хатта мел везарг бохуш ву вай? Амма хьан пурбанца Зайнапе дистхилар тхо. Зайнап, хьуна го туьйсуш дуккха а кӀентий хаало тхуна. Оцу куьйран багара баьккхина къора кхокъ санна, оцу кӀентийн карара яьккхина гӀалгӀара кӀант, Дала шена аьтто баккха. Арен кхокъ санна хьо йоӀ хилча, ламанан леча санна хӀара кӀант хилча, шуьш вовшахкхета дезара аьлла ма хета тхуна. Хьуна муха хета, Зайнап? Йист хуьлуш ма яц. Дела, суна ца хаьа шуьга хӀун эр. Шу девза дика хан ю, вайна ма хаьара. Хьо йогӀур ю аьлла тешаман кара чӀугӀелла еза, Зайнап. ЧӀугӀа дац аш. Нагахь санна шу реза далахь, со сайн ненах дага а яьлла, тӀаккха жоп лур ду ас шуьга. Дика ду делахь, хьайн ненах дага а ялий, тхо юхадаьхча, тхуна цхьа жоп лохьа цунах, Зайнап. Дика ду. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла. Тхо леррина кху хи тӀе дахкарг, Дала сий дойла шу. Реза хуьлда. Шун пурбанца тхо дӀагӀур дара. Пурба ду шуьшинна. Дела реза хуьлда. Жюрин декъашхой, дош шуьга ду хӀинца. Вайна дуьххьара хин йистехь деш долу къамел гӀиллакхашца и муха догӀуш хилла схьагайтира вай ТӀехьа-Мартан кӀоштан культуран цӀийнан белхалоша, царна мел баллаш ойбуш ю аша? Йиъ, йиъ, йиъ. А вай Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалошна мел баллаш ойбуш ю аша? Кхиъ, кхиъ, кхиъ. Дела реза хуьлда. Дагон, сайн хӀинца хаттар хьоьга ду. И хӀора и цара и дакъа схьагойтучу хенахь реза воцуш хуьлу хьо, кхачам боцуш хуьлу, цхьа чулацам боцуш хуьлу бохуш, хьуна муха хийтира оцу шимма а кӀоштан культуран цӀийнан белхалоша гайтинчунна? Хьажал, мартанхоша араваьлла, юха а боху ас, гӀиллакхаш, дийцарш хьалхалера дӀадахана хилла хӀуманаш ма дайца, тахана хи тӀе нах боьлхуш, кегийрхой, иштта денош ма дайца вайн. ТӀаккха ша цхьаъ кӀант хи тӀе вар, и нийса ца хета суна, гӀиллакхехь ца хета суна. ТӀаккха и еана йоӀ, ша хи тӀе еана ю иза, делахь, как актриса, цо ша лелош долу баш верить ца до цо. Цундела ас диъ оттина, шелахочо ас пхиъ хӀун оттийра хьуна аьлча, цара и массо а хӀума соблюсти дина цара, гӀиллакхаш долу хӀума. ЙоӀ дуьхьал кхетар, оцу юьртахула зуда дуьхьал кхетар, иштта йоӀ ярий, хьан кхойкхур ярий, цунна даьхкина дарий, цхьа а дашца гал ца бевлла уьш, хьажарца гал ца бевлла уьш, нийса шаьш игра а ма ю хӀара, дӀадахар, дӀадаха мегар дуй олий, тӀаккха дӀа а боьлху уьш. Кхачам болуш чеккхе а йолуш, хьалхе а йолуш, чеккхе а йолуш, иштта хета суна. Чеккхе целый дийнан кусок ю-кх и. Цундела ас царна пхиъ оттийна. Дела реза хуьлда. Так. Маша, дош сан хьоьга ду хӀинца. Нажи-Юьртахь муха ду? Нажи-Юьртахь вагӀарий ша цхьаъ кӀант хин коьрте, мехкарий болчу, ахь дийцахьа шаьш долчохь дерг? Дера ца вагӀара. Со жима йолу хан суна сурт хьалха хӀоьттина-кх суна. Иштта хи йисте гӀора, 65-чу шарахь, Зандакъ-Юьртахь. Со ас шовдане, Нуьшка олуш шовда ду сан юьртахь, чӀогӀа хаза маьрза шовда а ду. Цу шовдане со йоьду хан карла а яьлла, вуно чӀогӀа хазахийтина-кх суна йоӀ зуда яхийтар, йоӀе хи дан йола аьлла, хи тӀе йола аьлла. Нохчийн гӀиллакхехь мел оьзда догӀуш ду иза. Ша яха хӀоьтта а хӀоьттина, йоӀ хи дан кӀантана дуьхьал хӀотта йоьдуш яц. Шеца накъост йогӀуш ян еза. КӀант вистхуьлучу хенахь накъост теш хила еза. Синкъерамехь охьахиъна Ӏаш цӀеллиг цкъа а ша чохь ца хуьлу йоӀ. КӀант вистхила йоьдуш ша ца хуьлу, уллехь накъост веза. Тешам иштта чӀогӀа лаьрра нохчийн гӀиллакхашца. КӀант ша вар нийса дац йоӀе вистхила. Цуьнан ма хила веза, накъост хила веза, доттагӀа хила веза. Нохчийн гӀиллакхашца суна чӀогӀа хазахийтина-кх шелахоша хӀоттийна. Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца вайна хӀинца тӀекхаьчна йолу номинаци «Вай шира сомкъане дийцарш» аьлла ю. ХӀокху метте, хӀокху сцени тӀехь оцу шинне а кӀоштийн культуран цӀийнан белхалошийн аьтту хир бу, вайн нохчийн шира дийцар хилар иза, летуьйр хилар иза, сомкъа долу агӀо вайна схьабийца безаш бу-кх цара цхьа истори чулоцуш. Вай хӀинца юха хӀокху метте сцени тӀе схьакхойкхур ю-кх ТӀехьа-Мартан кӀоштан культуран цӀийнан белхалой. Иштта цхьана, 40 шо зама цхьаьна яьккхина Ӏаш хилла Ӏийса, Зарман бохуш цхьа шиъ хилла. ТӀаккха оцу шен дахарна ду реза йоцуш, Дарман 40 шо дӀадаьллачу шен майрачунна, тӀаккха шаьш шинна сарахь чудирзинарш дагадовлуш хилла, иштта Зарман олуш Ӏийса хьоьга йогӀучу буьйсанна ша шайн гӀодми такхор юкъахь кхин виъ кӀант вара шена, ша йига веана Ӏаш. ТӀаккха Ӏийсас цунна реза воцуш ладоьгӀуш Ӏийна, Ӏийна, и Зарман, аьлла, со висина велар хилар, аьлла, оцу кӀенташ юкъахь ду, оцу гӀодми такхор юкъахь. Масийтта шарахь шен шабашке а яхана лелаш цхьа накъост кеманна тӀе хьалаволуш, цига цхьа накъост нисвелла цунна дуьхьал воьдуш балха. ТӀаккха шен даиман эгӀар терра вукхо хьала а даьккхина, къаркъанаш охьахӀоттийра боху, хьайоттал аьлла. Кема ирахдаьлла доьдуш хилла. Вукху накъосто: «ДӀавала, хӀун леладо хьо? Могуьйтур ма дац вай, кеман чохь доьлхуш ма ду вай», — аьлча, «Делахь, велла вало, делахь, хьо кху тӀера охьаваккхарна-м ца кхоьру хьо», — элира боху. Цхьа йоккха стаг йоьхна хилла лоьра тӀе ду. Шен цамгар юьйцуш лоьрига ду, шен жалоба дӀадеш хилла тӀаьхьара а ду, йоккха стаге хеттар бохуш, хӀунда сагатдо, хӀун ду аьлча, иштта матте елар иккхича оха агӀончо ду, овту ву шена аьлла. Йоккха стаг мел хан ю аьлла хеттар боху. 120 шо ду шен. 120 шо кхаьчча хьо сена йоьлу аьлла. Иштта йоӀ яьхна хилла ловзарга, цигахь цхьаммо кхин хелха а ца яьккхина, дог доьхна цӀа еана иза. ЦӀа еана шайн божарий чу а яхана, «Во, хьенех яккха, хьенех яккха», – бохуш, шаьшшинна мохь тухуш, тӀетаьӀӀина хелха юьйш хилла. Эс ца хууш, эс тӀедисвелла чу хьаьжча, божарий чу хьаьжча, дена гина йоӀ хелха юьйш аьлча. Чу а веана, хӀусамнене аьлла: «ЙоӀ мичахь ю?» Дера ловзаргахь цхьаммо хелха а ца яьккхина, чӀогӀа дог доьхна чу а еана, иза деша йижна Ӏуьллуш ю-кх аьлла. «Ой, – боху бахара, – оцу божарий чохь массара а къуьйсуш ма ю». Нехан юьртахула чекхволуш хилла цхьа къонах. ТӀехволуш, юьртахь ловзаргаш. Сихвала меттиг бац, ловзар тӀе гӀой, зӀажима самукъадаккха ша тӀевахча, хӀара хьаша вуй хиъна массара тӀелаьцна. ТӀелаьцна, юха хьаша вуй хиъча, хелха а ваьккхина, хьаша ваккха, хьаша ваккха аьлла. Хелха а ваьлла, ваха хиъча, шен вахвелла, юха а волчуьнга элира бах, ловзар ла а деш дуй аьлла. Юха а волчу юьртахочо элира бах, хӀокху хӀусамден кӀант набахтера цӀа веана деш ду аьлла. Хьу, Делахь ма дика ду аьлла. Эзар бале кхолла, кхин керстан буйна а ма гӀойла, а хӀун дина чу воьллина вара элира. Ден вешин шинара лачкъий чу воьллина вара. Ай, элира бах, ца хуучарна хоуьйтуш ду-кх вай. Иштта маршрутный автобус тӀе а хевшина, маршруте йоьдуш автобус хилла, оцу тӀехь кхин башха нах боцуш, цхьа ши зуда а хилла, цхьа стаг хилла. ТӀаккха эцу шайн цхьа остановке, Аргуне шелара бохуш, охьакхаьчча, иштта сацийча, зудчуьнгахь ахча ца нисделла таро ю-кх цуьнгахь, дицделла лаьхкаш ю лаг. Делахь, шопар, бехк ма биллахьара, иштта ахча тӀаьхьа дисна хьуна шен, шен цӀа ПетӀамат ю хьуна, ша юхадоьлху кхаьчча Дала ма дӀалур дара. Делахь, нисло-кх иштта, хӀумма а дац, дӀагӀо, паргӀат хила аьлла, и зуда охьавессина, цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу зуда, сан цӀе а ю хьуна ПетӀамат, ас дӀалур ду хьуна, аьлла, охьавессина. Важа тӀаьхьа вогӀу къонахчо боху бахара. Шофер аьлча тешар вац хьо, сан цӀе ПетӀамат ю хьуна. Дела реза хуьлда. Жюри, шу хӀун аьлла ду? ХӀинца вай ТӀехьа-Мартан кӀоштан культура цӀийнан белхалошна мел баллаш ойбуш ю аша? 4, 4, 4. Вай Шелан кӀоштан культура цӀийнан белхалоша дийцинчу дийцаршна мел баллаш ойбуш ю аша? 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаккха хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу номинаци «ХӀеталш-металш» аьлла ю. ТӀаккха вайна ши тоба хӀокху сцени тӀе схьа а кхайкхина, цхьана тобано хӀетал-метал луш, вукху тобано цунна жоп луш. Иштта дӀахьор ду вай хӀинца дерг. ТӀаккха жюри белхалошна юкъахь охьайина Ӏаш, хӀинца хьалха аса ала а элира, вай Министерство культуры, социальный отделан куьйгалхо йолу Яндиева Ляля ю. Ляляс цара нийса луш долу жоп дӀаяздор ду, хӀора жоьпана цхьа балл луш. Оха схьакхойкху шу шинне а кӀоштийн культуран белхалой. ХӀетал-метал хоуьйлу шуна, туьру ца хадош ерг хӀун ю? Цунна нийса жоп делла, ӀиндагӀ ду аьлла, жоп делла-кх цунна. ХӀетал-метал хаийла шуна, муш бахлуш сту бесташ. Цунна нийса жоп делла, и гӀабакх ю аьлла. ХӀетал-метал хаийла шуна, массо а адамаш озуш болу етт. Хиъна шуна цунна жоп? Латта ду. Латта ду боху иза. Баркалла. ХӀетал-метал хаийла шуна, цхьа хьостам тохаза тиллина тӀай. Стелац. Жоп ца хаахь, ша букъ. Баркалла. ХӀетал-метал хоуьйлу шуна, Ӏуьйранна догӀу цӀен куьйра, суьйранна догӀу кӀай лиъча. Малхий бутий. ХӀетал-метал хаийла шуна. Бага ю, къамел ца до. БӀаьргаш бу, амма бетта а ца бетта. Сахьт. Хи чуьра чӀара бу. ХӀетал-метал хоуьйлу шуна, богӀам а ца гӀоттош дина рагӀу. БогӀам ца гӀоттош дина рагӀу. Стигал яц. Стигал. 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 ХӀетал-метал хаийла шуна, ворхӀ шо кхаьчча газан хӀун хуьлу? Божа хуьлу. БархӀ шо долало цуьнан. ХӀетал-метал хоуьйлу шуна, шарахь цкъа бен вогӀуш воцу беркат доцу хьаша. Ӏа ду боху, и нийса ду шуна. ХӀетал-метал хаийла шуна, хьалха шалго, тӀехьа девзаг. Ответ: етт бу-кх иза, маӀаш. Баркалла. Дела реза хуьлда, хӀинца шайн меттанах мегар ду шуна. Цкъа дуьххьара суна, Дагун, хьоьга дала луур ду хаттар. Цара делла долу хӀетал-металш, делла долу жоьпаш хьуна билгалдаьлла, хьуна барделла дарий, я вай нохчийн Ӏадатехь догӀуш хӀуманаш дарий цара дийцинарш? ДогӀуш дер дара уьш, и хьаста, иштта, хӀокху Хожа-Ахьмада хаза элира, и гойгӀан хӀетал-металш иза хӀун ду? Хьекъал ира хилар, хьекъал сов хилар, кхетам сиха коьрте бар, и сиха соображение хилар, оцу тӀехь ду тӀаккха. Шелахой зима сихо хийтира суна оцу тӀехь. Не в смысле, сколько кто отгадал. Сиха ира, тӀаккха уггар цхьа неожиданный дерш ду я, вроде бы ничего сложного, а раз вара хеташ, тӀаккха тоьхаш хеташ. Дела реза хуьлда, Дагун. ТӀаккха, Ляля, хӀинца дош сан хьоьга ду-кх. ХӀинца мел хан езар ю хьуна, Ляля, оцу шинне а кӀоштийн культуран цӀийнан белхалоша яхана баллаш вовшах а тоьхна, хьалха муьлха культуран цӀийнан белхалой бу, тӀаккха тӀаьхьа муьлха культуран цӀийнан белхалой бу, и вай хӀокху чу охьахевшина Ӏаш болчу хьешашна а, вайга хьовсуш болчу телехьовсархошна а и хаийта. Ас со хиъна Ӏаш йолуш болх бина, наг-нагахь хӀокху Дагунца дага а йолуш. ХӀинца вай результат ер ю-кх. Ачхой Мартан 64 балла, Шали 76 балла. Шелачара дика болх бина аьлла хета суна. ХӀинца хан, дополнительный хан лур хир ю-кх хьан, но хан елча оццул баллаш тамаш бу-кх ерш тӀаьхьакхиа. Делахь а, Ляля, вай оцу тӀехь и аьлла дог дилур дац. Стаг вовза, цхьа стаг вовза 100 шо оьшу аьлла, хӀокху метте чохь даьлларг ах сахьт бен дац, вайна динна церан кӀошта а йовзалур яц, культура цӀийнан белхалой бовзалур бац. Вай хӀинца совнах хан аьлла, тӀетоьхна хан ю. ХӀора культура цӀийнан белхалоша шайна луург гайта йиш йолуш бу уьш, жюрино мах хадийна шайн баллаш лакхара хьалаайбайта. Вайна за хӀокху метте сцени тӀе ТӀехьа-Мартан кӀоштан культура цӀийнан белхалой схьакхойкхур бу-кх, хьовсур ду-кх вай, цара вайна гайта хӀун деана хӀокху совнах хан аьлла цӀе йолчу номинацина. ГӀайгӀанца ва делхар, тидизи хьуна дог. Хьай цӀийлахь ва керчар, тидизи хьуна дог. И саца вай делош, хир ма дац хьуна дог. Даимна цхьаъ вехаш, дуьне дац хьуна дог. И саца вай делош, хир ма дац хьуна дог. Даимна цхьаъ вехаш, дуьне дац хьуна дог. Баркалла. ХӀинца вай Шелан кӀоштан культура цӀийнан белхалой кхойкхур бу-кх схьа. Хьовсур ду-кх вай, хӀокху тӀетоьхначу хенна цара хӀун совгӀат деана вайна гайта. ГӀо дан юкъе велина, шайтан ца йихкина, маьхьсий бертигаш бехкаш ца дихкина, вихинчу бертанца чола куй тиллина, вогӀур бу сагӀат тӀехь вайла хьайиллица, вихинчу бертанца чола куй тиллина, вогӀур бу сагӀат тӀехь вайла хьайиллица, лаца суна хьо нохчо ву ала, суна ца лаьа хьо къонах ву ала. Вихинчу бертанца чола куй тиллина, вогӀур бу сагӀат тӀехь вайла хьайиллица, лаца суна хьо нохчо ву ала, суна ца лаьа хьо къонах ву ала. ГӀабали Ӏаьржачу кӀажаш ца кхелина, юхсий бацӀо-цӀами хьаьркаш ца лерина, ловзаргахь дайшкарчу гӀиллакхехь йирзина, Ӏачу цу йоӀах хьан дог даг ца дирзина, ловзаргахь дайшкарчу гӀиллакхехь йирзина, Ӏачу цу йоӀах хьан дог даг ца дирзина, лаца суна хьо нохчо ву ала, суна ца лаьа хьо къонах ву ала. Ловзаргахь дайшкарчу гӀиллакхехь йирзина, Ӏачу цу йоӀах хьан дог даг ца дирзина, лаца суна хьо нохчо ву ала, суна ца лаьа хьо къонах ву ала. Баркалла. Жюрин декъашхой, дош шоьга ду-кх хӀинца. Вай ТӀехьа-Мартан кӀоштан культура цӀийнан белхалошна мел баллаш луш ю аша? 5, 5, 5. А Шелан кӀоштан культура цӀийнан белхалошна мел баллаш луш ю аша? 5, 5, 5. Ляля, хӀинца вай математико хӀун боху? Израил, со хӀинца хиъна Ӏаш, цхьа хӀума дагадеанера со, ас дуьйцур ду шуна. Я ша болу районашка мел болу белхалой хӀокхара, оьшуш ма-аллара, кто на что способен, сайна дика хуун дела, со кху чу догӀучу хенахь бакъала и Ачхой-Мартан туьйлур ю бохуш яра. Но хӀинца шелахоша тахана бина болу болх буй? Тешнабехк. И хӀорш хӀунда тоьлла хаьий хьуна? Сан хьекъале хӀинца ас сайн дагадеанарг ду-кх ас дуьйцуш дерг. ХӀокхара окху шайн балхаца тахана олуш дерг вай президентан Рамзан Ахматовичан долу баркалла ду аьлла хета суна. И хӀунда ду аьлча, хӀокхарна дукха хан йоцуш массарна хууш ду-кх Рамзан Ахматовича дина долу совгӀат. ХӀокхарна восстановить дина, тайина, кечйина, дӀахӀоттийна йолу уггар тоьлла вай республике хӀунда яц аьлла Дом культуры хили хӀокхарна. ТӀаккха хӀинца цундела цунна баркалла олуш, денна а, буьйсанна болх бинчух тера ду-кх хӀокхара. Рамзан Ахматович, оха болх бийр а бу хьуна, тхо болх бийр болуш ду хьуна, оха хьан сий дийр ду хьуна аьлла, иштта и оцунна арабаьлла хила безаш бу хӀорш. Цундела, да, оцунна толам баьккхина хӀокхара. Итогаш аьлча, Шалинский район побеждает. Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца вай хӀара мероприяти чекхъялале, хӀокху метте юккъахьа шуна муьлххачун хилар а ца хаьа суна, цхьаьна совгӀат дала лууш, шайн цхьа белхало ю, пондарца цхьа мукъам ала лууш хӀокху метте тӀехь вай цкъа цуьнга мукъаме ладугӀий. Баркалла. Жюри декъашхой, шуна шайна хиъна хир ду-кх и илли, цу и мукъам ала массаьрна а аьлла, ну, цхьаьна дукха кхаьчна-кх иза. Дала мукъалахь дагонна. Ахьа лелайначух цхьа кийсак дакъа гойтуш берш бевр бу. МутӀалиб, ахьа гайтинчун цхьа кийсак дакъа гойтуш берш бевр бу, шу цхьа а вицвийр вац шуна. ТӀаккха дагонна, хьуна а Дела реза хуьлда. МутӀалиб, хьуна, Маша, хьуна, шуна массарна Дела реза хуьлда. Тахана аша хӀокху меттехь цара стенга мос гойту аша айбина йолу баллаш, хӀоранна а хьежамца гуш ю и. Вайн телехьовсархошна а гур ю и. И балла айбале, хӀокхеран дог-ойлано олуш хир ду-кх и, хӀоккхул балла кхочуш ю царна аьлла. Оцу тӀехь таханлерчу дийнахь хьагӀар гайтина стенгашца тӀехь болх ца бина дацара, кӀезиг болх бина хилар дара цу кхачамбацарш юкъахь гойтуш дерг. ХӀара вай таханлера къовсам синмехаллаш аьлла болу чекхбала герга бахана. Дела реза хуьлда тахана хӀокху метте юкъахь дакъалаьцна болчу вай ТӀехьа-Мартан кӀоштан культуран цӀийнан белхалошна а, тӀаьхьа биснехь а, кийчам а ца бина, хӀумма а ца дахьаш ца баьхкинера уьш, шу самукъадаккхарш дуккха а, дийцарш, кийсакаш, хӀетал-металш, самукъадолу агӀо, илланчаш, цара ца валош стаг ца виснера. Делахь а, хьалхара меттиг массарна а кхочуш яц-кх иза, цхьаъ хьалха ца ваьлча, вай шолгӀа хир вац-кх. Иштта баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна хӀокху Шелан кӀоштан культуран цӀийнан белхалошна. Вай дог-ойла хьала а йоккхуш, шайн корматаллашца вай дог хьастарна а. ТӀаккха хӀинца суна хӀара тӀаьххьара дӀадерзош, уьш шиъ а тоба хӀокху сцена тӀе схьакхайкха луур ду. Баркалла. ХӀинца таханлера хӀокху метте чохь хӀара вай дӀахьош йолу проект, вай Нохчийн пачхьалкхан Грозный цӀе йолчу телевидение, вай Министерство культуры юкъахь проект ю. Иштта проект хиларна, хӀокхарна Нохчийн пачхьалкхан телевидение директор ву Абдулмуслимов Сайд-Селим. Цо яийтина грамоташ ю, хьалхара меттиг а, шолгӀа меттиг яьккхинчарна дӀалу аьлла. Иштта хӀара хьалхара меттиг яьккхарна Шелан кӀоштана а, шолгӀа меттиг яьккхарна ТӀехьа-Мартанна а вай хӀара грамоташ дӀалур ю-кх. ТӀаккха хӀинца вай хӀара передача дӀаерзош. Ломан зезаг аьлла, и мукъам хезачу хенахь, Амаева Машин гӀех дог диладеллера, вай дехарца хӀокхаьрга динна и йиш лакхуьйтур ю-кх, и цо лекха хӀетахь локхуш хилла йолу шинний тобанега.